Llank'asqayki tukunkiñachu imaynataj? Mayk'ajtaj tarpuykusunchej? Manaraj yachanki hina mana. Rinanchejña tiyan tarpojqa porque tiempopis pasapushan, tarpuna pasapushan. Ari, pero... Ruwananchej tiyan apurata. ¿Y? Ari, yachanki hina sapay mana apuranichu. Pero Mana ari, Wawaspis mana yanaparillawantajchu, no sé, imallatachus ruwashan. Wawaspis ari mana apurataqa yanapay atisunkuchu, maytaj chay imillayki. Wakichikushanñachá noqapis nishani apurata wakichikunanta porque kay p'unchayña kashan ovejaman luqsinan tiyan apurata. Ari. Noqapis hasta preparashaniña kay Tatay kay papa tarpunapaq ya hasta listoña kashan. Risaniñaqa kayqa ari. Wakichikusaniña. Apurakuy, apurakuy Francisca, kay horas kamari caramba che. Tatay. Rabiachikunkichikña qankunaqa manapuni usqhayta noqa mana kaypi kani chayqa mana qankuna usqhaysinkichis. Kura ima horas a ver ima horas kay ovejas kay waqamushan. Chay mut'ita mikhuykurishay. Kay tatay. Apami hituy apami. May uqnin yuqallani. Raúl, hami. Mut'i mikhurikushasunchis. Apuramuys, apuramuys. Usqhayta mikhuykunanchis tiyan luqsinanchis trabajoman ovejasmanpis vacasmanpis. Maypitaq chay imillaykipas kashan usqhayta hamunan usqhay mikhunan listoñachu. Kaypiña kani tatay. Apurakuy, apurakuy qankuna ganasllapuni. Watakamuy kayta, rillayña. Wataykakami. Apurata chay sumaq pastupi michinki ovejastaqa. Yakutapas tomachinapuni. Ya tatay. Mikhuykusqankunapas ikus apurata chanta risunchis usqhayta trabajamunanchis tiyan. May uqnin imillaykiri. Maypi kashan? Tardam hamusa. Macho. Ya, apura kami, apura, apura. Pues, macho, churay. Chay chukchukaqa thapishan. Ya. Francisco! Hamsaqchu! Imaman hamunkiri? Hamuywachu manachu? Usqaychu sumaq qhati ari! Francisco! Imata munanki? Maka sawakichu qam tardam libraja piripusqayki! Tatayma uyaykusaq. Laguna chay uralalitupi suyariwanki tardam hamusaq! Mana. Qhawallanki sumaq hapisqayki mira! Tatayma uyaykurikusaq. Willayki ari manawaqatari! Mayk'ach kay tukusunpis a? Cholaytawan sayk'unki? Talluqawik pasta. Apullaqankichu. Oy, mamitari manani mansunki? Man? K'awpay kani. Oy, katukunanchis chayta patanchis llank'ananchis kar. Q'aya yaku kachamuna kanqa. Oy, no q'aya rirqan kamanchis hamunki. Hamusaqchu? Ari qanllaña hamunki no. Yaku kachamusaq papata. Hola, Pedrito. Mirá. Oh, Oh, y ven a ti. Buenatelo. Oh. Imas warsankichis yari. estoy. Mawale. Pari mira. Chukurek stop. Ichupi? Ay, ay, chakara. Samarisanki. Hatuta ñaq'aykuy. Charikuya. Era costa, Mana hamsakiri. Pataman tuwasima hurak amsana naman palqaman san yoy. No hamsakiri. Na pasear ya puri acharinku. Tocarispa. Tatay kamunki chay. Mama. Pero tumpitaslata tomario ni sí. Oy. Agay Francisco prima kisene. Ah, ari maita. Ah, chimpapi oqasmichi. Ah, ari primaira no gai pata goi. Maita fucha. Oy. Ha? Parlaripuya ya. Ah, yaps. Tardemos. Oy, yogal pasta mamita ngulay kusawa. Mama uyasaq. No gai pat primaira hin kamsa goi. Kuña ima yayku hari. Ya. Tardemos manchayari. Kutimusas no. Oy, ma kasuan. Kapi kapi. Ah. Chiktan Silvani, Zumir chagan mapun phiñakun oy. As gordit kasqa, eh? Ari Bolanchita. Kasamsa. Chikarajito. No. Oy, pero tardemos ya kaun say was tapi. Tapis. Tapis aku nimnyata mas halba kuangachu. Pirpa mamonta sabiachin na pirpa. Oy, parlaripanki mga. Yaps no balan tacho. Oy, mena kena kuno kusankir. Ah, jucha. Ya chani. Tokaykurin, no chagu apamun. A ver. Yoga yakan tokaychan. Pasllata pero. A ver. Kay yogayash machayku gallarsay. Chakara mundo gadi. Mekas chupayku chayki yogayash. Chukular, a ver. Charangular gochichuqa. Mayk'as rantipurankiri hoy? Lindo Qanipal rantikurani. Machakam rinaypuni cosata rantirukuni hoy. Lindo hoy. Hoy rikichu machakam. Ah, fucha risapuni ah. Hakwa hoy imoras sumar. Imor ver suma tarde. Q'aya rina, jefe. Aya, aya. Ama rinkichu qan kay wakasta qhawanayki lugar. Ari, ma. Hoy Tapikun rasqayki ya. Ma zanganku hoy, zanganku. Tapan Zangankuchu? Ari zanganku. Yari. Tatsinkuwanchu. Tatanku mamu. Chapan rinan karqa hoy. Pero ma igual ya no van futsangan. Machikuwan kwatatsinkuwanchu. Ah, claro, mache, listo cara. Hoy las 5 de la mañana risun mari noqanchis. Ari. Ari hoy chay horas fucha. Hoy siete rikuni. Iskayni chaku. Ya. Listo, las 5 de la mañana, ya. Morcha es una. Temprano, chaso, las 6 de la mañana, 7 más ustedes. Ari. Apurás risun. Ya. Entonces seguro, Pero- seguro es una. Kinsantin rina. Mano, hoy, Muy bien. mamita, Chikullachi, rimaqa, carajo. karaqan quedakunayki tiyan. Ma no rispa kaymanta risapun. Ah, hayk'as mana kaqaymi kachamusayki lugarita hamusankichu. Ma rikuchikusaykicha. Hoy sábado, pero maypi puñusunmari. Ah, fucha. Ah, Más. ya. Sut'aykusun, ah. Claro, pero es fucha. Domingo por hampunanchik kashan, hoy. Domingo hampusan mari. Kaychik trabajo kashan. Hoy, Fucha, ari soy para rimun telankan kashan ri ay. hoy pusankipuni a Francisca. Ma, zanga, zanga. Hoy haqay parlaripuya. Ya, pues, haqaypi. Tranquilo. Seguro, pero ah, kachu. Claro. Puta, cuando van pun puran hay hasta chay puta kan jaumay wajarsan listo ya. Wasim kan rik yachanki ay. Ah, zini pan ya. No. Pucha cosa hoy. Cosa zakhu kashan chay. Puta, maypi kuna kashan, hay moqa okhamichi. Haqay chimpapi kashan karaychu. Pero hap'ir pusaqpuni chay primaykipi karay. Apika, pi. Ari, alin bay opas. Sasar. Ari alin punyan. Ala abunzgan kasan. Ala puni ari alin pun kan kaykunaqa. Ari. Pet karcha lloqalla paqarin toreamos esorgaqa. Ay, Jacinto lloqalla chay, kamanapuni dejawanki, Rosy. Rumi hap'is uman qhallanayki imata. Imanaytachus atiwanpis. Manapuni dejawanchu kaypi haqaypi qhatiykachawan. Papasuykiman willaykunayki chanta papasunin enterakunqa imatacha ruwarpasun. Nicharri, paypuni imahina qhatiykachawan. Tatay mama yachanqa chay imatachus ruwawanqa ari, Rosita, amala yachankumanchu ari. Cuidakunayki tiyan chay lloqalla imayna tukuy clase imillan purin chayqa. Ari niwankutaq, paypuni imahina qhatiykachawan imanasaqchus ari. Chay nisayki hina ama ancha kasunkichu qan. Supay lloqalla malcriado chayqa. Ni noqa kasusanipischu lloqallataqa. Imachus hina kanpis, nipuni noqa kasuymanñapunichu. Phiña qhawanaykinqa asipayan chay astawan molestasunqa. Ari, rumiswan umasninta qurparisaq. Manañapuni noqaqa hinata qhatiykachachikuymanchu nitaq silbachikuymanchu. Mana. Ma kasunkichu. Qan asipayan chay astawan molestasun chayllataña munanqa chayqa. Haqay chimpaman risani payta imagina silbarimusawan Rosita. Francisquita machakaman rinkichu? Risa. Piwan rinkiri? Mamaywan tataywan ririsayku. Haku noqawan ah. Mana ari tatay noqawanpuni rinki niwanqa. Noqapis ris, pero no sé rinqankuchu manachu tatasni. Rinqankuchá, rina a Rosita. Pero ma tatasni rinqankuchu chayqa qanwanpunichá riman ah. Risunpis ah, iskaynitunchis rikullasun. Risunchis entonces. Ya. Ovejasninchis rin. Ay, Dani, kakamusanchu imata Rosita. Haku ripuna ah. Haku ripunallan. Tarde yasan. Supayku. Allinpuni chay atipasasunkiña Rosita, ovejaykuyaqa. Kuna. Pasachiwankia. Atimayku. Atinkia. Shtar. Oveja. Shtar. Oveja. Deja kaga imata hina. Ovejas nitari molestamuankiri. Manachu apurata purikuy atinki purinayki purikunayki. Shtar. Apurasi pusani tarde aykamushañaq. Shtar. Oveja. Ma pasachaykichu qhawariyakich. Ma pasachaykichu kuna. Pasachinawayki tiyan Matsaqchu. Ñawpaqpiña noqa maymanta qhatisqas haqay wakillaña kaypi ñawpaqpiña ovejasnayqa pasachinawayki tiyan. Imatakuwan otari. Pasasqa noqaqa pasachinawayki tiyan. Ma Ñawpaqpiña ovejasnayqa noqaqa kaywan kunitan qospa umayki khallarpasayki noqaqa ama kaypi urlakuwankichu ama noqawanqa pasachiwanki. Ama kay ñuqallata. Matimachu. Mamay! Mamay mawillayku Willayki. pasachiwanki niyki. Ovejasnaypis ñawpaqpiña. Matsaqchu. Noqalla mana noqaqa pichu kani hinasqa ruwanawaykipaq. Mana noqaqa cholaykichu kani dejanawayki. Ripaqta ovejasnaypis haqaytaña. May may. Dejaway niyki. Qopuway chaymantayta. Qopuway chaymantayta. Qopuway niyki. Matimachu. Qopuwanki. Suwachu ima kankiri qopuway niyki. Qopuway. Waqayari. Qopuway niyki. Waqayari. Qopuway. Waqayari. Qopuway niyki. Noqa waqanaypaq imatataq ruwasqaniri qopuway. Qopuway niyki. Waqayari. Qopuway. Qopuway niykiqa. Qopuway. Mana. Qopuway. Waqayari. Mana. Qopuway chaymantayta. Willaykusaq mamayman. Qopuway niyki. Waqayari. Qopuway niykiqa. Machachay hoywayniyki patapiña. Mana. Ovejas. Yasay. Qopuway niyki. K'ayqupsay hamuy. Mana. Qopuway niykiqa. Hami hami hami. Kotari kotari. Ari chayamuniña mamay. Corralaykunkiña ovejas. Corralaykunini. Maymantaykiri. Rositaman mañarini mana chumpayuq kaqtin. K'aramakilla kasqa chaymanta mañarini naytaqa mamay. Ya, imastachá purishanki waway, ima pasasunki qanta. Imaynatachá niwankiri. Papasniykiman willaykusaq. Mayk'aq noqa hinata purikuq kani mamay, mana mamay. Pero uhinalla chayamushawanki. Manapuni mamay, manapuni. Qasillatapuni chayta nishawanki, manapuni mamay. Hach'aykuy q'apisituykita waway, hamuy apurata wayk'uykusunchik porque tatayki chayamunqaña. Ya mamay. Mamay, kay platostachu mayllarqusaq. Platos maylay waway, kay yaku. Ima yakuwan maylanki? Kaypi yaku tiyasqa mamay. Mayllaray tatayki chayamunqaña. Tardeña mamay, tardeña. Yo'g'ani tuydan ergani. Uywastawan Noqalli turita nerqani uywastawan nispa. Mayninpi karunchakapu noqalli suyusaq Mayninpi karunchamaspa. Inachari wastamusa chaynejmomapa. Yoqalla, imatataq chaypi t'uqpisanki, imasta pakarishawankiri? Mani matas mamay. Ichama imata huchachari kamsawankiya? Imatataq qan kay ukhupi ruwasanki? Na charanku halchisarqani mamit. Mana, imatacha qan pakarisawanki? A ver rikuchiway, imasta ruwasawanki? Ma kay elo manta haywawar q'aya qupuwanki niwarqa chayman apamurqani kay wasitapi tinkurqayku. Ichama huchacharikusawankiya, tatayki chawaytam qan wañuyuchiwasunchik. Mana mamay q'aya qupus elo quwan sirtitu mamay. A ver, tatayki kay chamuchun tatayki riqsirllanki imayna nachus kasqanta. Imata ch'aqwasankichis kaypiri? Imata ch'aqwasankichis? Imatacha ruwanita qanman qan socapadorita kanki tukuy imata pakawanki qan tukuy imata kay lluqallaykimantaqa mana imata willawankichischu pero iskayniykichis akaykuchaykichis carajos de mierda. Payqa qan pakayankichis qan qhella lluqalla nimata suchk'allaykiman trabajachimunanki. Imata pasan kaypi willawaychis sut'ita. Kay lluqallayki zarqa llank'aq cuentosninwan sina purisan. Asmana mas averichisawaychischu. Qankunawanqa halchisarqani mana imatapas ruwarqanichu tatay qasillamanta ratakusawankichis. Noqa tukuy imata yachanay tiyan, mamaykiman tukuy imata willanayki tiyan, ama nina pakawasaykuchu. Ya tatay, mana imatapas ruwasanichu tatay. Qan tukuy imata pakarisawanki, ama rabiarichisawankichu anchis. Qan tintasino qorpasayku últimamenteqa. Machay gustawanchik imatas pakasanaykichis, noqapis tukuy ima yachanay tiyan. Chay hinata amulachisawanki lluqallay cuernos, imaraykuman alaqa purinkichu. Kachasqa llank'aqwanqa sumaq purina. Imatas chay yanyankunastaq sumaq purinayki tiyan. Ya mamay. Y sumaqtachu kunan trabajankichis? Ay tatay chay llank'anaykuta tukuykuña kunan q'aya yaku kachamunayku kashan kay ura ladopi qarpana kashan. Q'aya día noqawan risun, a ver, qhawamusqa, a ver, imatachus ruwasqaykichista hina. Ya tatay. Winkukullasankichis hina noqa ana reparasqa kay mana hump'illasqaykipis kanchoqa. Hump'isqa hamunayki tiyan ari sumaq sayk'usqa. Noqa kay ñak'ayta chay ladopi tatay. Ah, entonces cosa llega. Ana puriwankichis chay cosa, mana pero gustawanchis nima pakanawaykichis, pakawankichis chayqa mamaykichis qantawan, kay socapadorita wañuykuchisqa. Mana aguantay atiykichischu qankunata iskayniykichista. Sumaq purinawaykichis tiyan. Noqayta chanta runa qhawan. Hamullaña wawitay sanakusunchik. Yaykumuy, hamuychik sanakusunchik, yaykumuy. Ay tataykipis, tataykitan wahi, hamuychik sanakusunchik. Kay uchika mat'iykurishani ari. Hamuy wawitay sanakusunchik. Buenas noches, Nicolás. Buenas noches, tatay. Buenas noches, tatay. Buenas noches, wawitay. Llank'ata chapamunki. Chay waykunanchik wawitay. Tiyariku, tiyariku. Mikhuna listoñachu? Listoña. Yarqaykichawayku, mana. Osqayta hamuykuchu. Platos haywan wawitay. Sirvillasuña, tataykiman. Kay chikuykichis mana osqay hamunchis mikhunamanta hinas imachu. Ashkitata fiambrita wakichikunayki karqa. Ayamantacha ashkita churaykapusunchik, hapituñataq chikuqa, i? Ari, apurasta ruwachirqani, chanta mana osqayta hampuy atinñachu kunanqa. Mana apuramunchu ari. Imaynataq ovejaman champunku wasi walaqllata champuranku? Astumpa llakisqalla chamun imillaqa. Anchata rabiachiwan kay imillaykiqa imachus pasanpis. Ima atoqwanchu ovejitantachu qichuchikun imanantaq? Imilla, imata pasarasunkiri? Francisca. Mana ni imapis tatay. Cucharita haywayta saber wawas imamantaq mikhusaq? Tapuriwaq wawaykitaqa. May cuchara imilla. Anchata rabiachiwan as uhinalla chamun. Wawa, maymanta walkanman. Willakunayki tiyan mamaykiman, noqamanpis willakunawayki tiyan, noqa tatayki kani, mamaykipis mamayki yachanan tiyan ima llakiniykitapis. Mana ch'in kakunachu. Mana puni imapis kasanchu tatay, walaqlla kakusani. Mana mantanwan chamun, mana apamunchu mantanpis, imananchus. Mana tatay, Rositaman mañarini, Rositaman. Rositaman? Ari. Wa, Francisca, mana hinasta mañarinachu. Imayntakuna mantaykita mañarinkiri? Wa, wa. Nicolás qan yachanayki tiyan imayntakuna mañarinqa. Sumaqtami averiguanki, icha mana Rositamanchu mañarisha. Mikhuychis, hijos, mikhuychis. Wawas mikhushankichis qankunas mikhuysa apurata. Qampis tatan hina tapurinayki tiyan wawaykitaqa. Noqamantaqa anchataña alquchakuwan. Astawan platusta apamuychik wawasniy. Noqata riqsillawankiñami Francisca. Noqaqa ujta rabiakuni chayqa maqaykusqayki. Manapuni imapis kashanchu tatay. Rositallamanpuni mañarini. Mana nayuq mantayuq kaqtin nitaq chompayuq kaqtin chayllaman mañarini tatay. Mamaychu plato chayllaña kasqa. Mana wasi ukhupi tiyan waytay, kay platutapas mayllarqamuychik. Yajurito kayqa. Bueno, entonces q'aya diyapaq chayachimunayki tiyan entreganki mamaykiman Francisca. Ya tatay, q'aya ovejata khuska michisqa nisayku chaypi qupuwanqapuni ya tatay. Qanmanta chayqa sapantachu kachasun imaynataq kanqa, qampis chayta repararikuy. Mana waliqchu kanman, as mana waliqtachu noqapas reparashani kaypi as ujinasllata kashan kay Franciscaqa. Q'aya diyamanta kay sullk'awawan richun kay Tomasito. Tomasito compañanqa q'aya diya waway. Ya tatay. Imastacha pay falsota ruwanqa chaykunastaqa willawanki noqam. Oveja chinkachaqtinpis willawanki ama pakankichu, sinoqa qanta noqa chikutiyasayki. Ya tatay. Francisca. Mamay. Hamuy waway. Samata wakisiykuchiwanki papasuykiman apanapaq. Ya mamay. Tutamanta pacha ripun ari huch'uy hermanitusniykiwan kunanqa apana tiyan samata. Mana yaku kasqachu mamay. Yarqashan wawasta i. Mana yaku kasqachu. Yakumara sarquy wawitay. Ya mamay. Apurakamunki kunitan. Tomasito. Maypi chay luqallari ya. Tomasito. Hay mamay. Compaña chay imillata waway yakuman sarquychik. Ya. Tatayki nin mana sapan purinanta. Sumaq qhawanki. Apura ñawpaqaykita pusamuwanki. Ya. Chullata hina waqarisaqta saqirpariwanki. Chullata hina waqarisaqta saqirpariwanki. Apurata hap'iway Tomasito. Mamanchis wayk'unanpaq siyasawanchis. Francisca! Francisca! Imatasaki? Mayman aparqanki mantayta. Imamatata? Kaynatata qichwasqaykita. Mano hap'isanichu. Hap'isapani kaynatata qan qichwanki. Chaystuman churaqapurikara. Mana aparqanki. Ya hupsay. Qopuway. Imamatata? Kasi maqachiwanki mamay. Mano matapsanichu Tomasito. Qopuway. Qopuway niki. Hupsasayki ya. Qopuway niki. Qopuway mantayta niki. Ay, Tomasito, ama, joder. Ya, Tomasito. Qopuway nikaqa. Qopuway. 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 Tomasito. Haku ripuna. Haku ripuna. Tatayman willaykukusa. Demandachimusayki kunanqa. Machakama rikachu. Mana risaqchu. Vamos, tardalanumay. Mana rikuy munaykichu qantaqa. Sin vergüenza lluqalla. Kaypi samaririkuna hermanitoy. Llaskasqa yakupi. Samaririkunallaari. Samaririkuna. Hermanitoy, amapuni willankichu ari mamitamanpis papitumanpis, maqachiwanki ari. Willus kunanqa Pedritoqa qanqa chuksamantaytaqa, willus kunan puqtumunqa. Mana paypuni ovejata qhatikamusaqti qayna tarde qachirwarqa. Chantaqa Rositaman mañarini kunan willurusqa. Ama ari, hermanitoy, amapuni ari. No, kunatan ripusun willamuspa mamitam. Ama ari. Machaku fiestaman ris chaymanta t'antata misk'ita apampusayki, amapuni ari. Haku ripunallan. Haku. Kayqa yaku mamay. Kay horaskama imata ruwanki? Ancha qhuchi kasqa chaymanta wisayta mana atiykuchu mamay. Kay chikan imillachu mana wisayta atinki? Imayna mana wisinkichu apurata? Q'ala qhuchipuni, manapuni wisikuq hinachu. Imaynataq Tomasito, ima pasan kay imillawan? Kay imillaykiqa Pedritowan chaypi mantaqa chiskuskunata qhechunarikunku chaypi kay imillaykipuni. Kunan kosachu qanpas chayqa imillay cuerno, chay afanestichun purikunki. Mana chay afanestichun purikunki. Mana hinaqa imalla pasanqachu. Tataykiqa yarqaymanta wañusqa. Qantaq ima pasasunki? Ima pasasunki imilla? Llullakusqa, kunan tatayki. Qantaq afanesniykipi purispa imilla, ima pasasunki? Ima pasasunki qantaq? Hay. Manapuni mamtay, manapuni. Apurata wakichikamuy imilla. Qampis mana apurata hamuq, mana apurata hamuq qampis, Ya wakichikuy imilla. Apurata wakichikunki. Pilpintito y patapawa, patas y putiwagawa. Pilpintito y patapawa, patas y putiwagawa. Amama wagawankichu munasqaysi pusqanispa. Amama wagawankichu munasqaysi pusqanispa. Zapateadita. Larga pata ulinchito bori botuñawisito. Larga pata ulinchito bori botuñawisito. Uxito tamuchay kuwayuwar sutuximisito. Uxito tamuchay kuwayawar sutuximisito. Ese charanguito. Palomita y capuarga waga, iwaga y siwarga. Palomita y capuarga waga, iwaga y siwarga. Pañuelunta orcucuspa waga y nita pichawarga. Pañuelunta orcucuspa waga y nita pichawarga. Zapateadita. Ay, chuntito, palomita, querida compañerita. Ay, chuntito, palomita, querida compañerita. Ichus pasan punkuykita, chayma suwan son. Sonqoykita chayma suwan sonqoykita. Pilpintito y patapawa patas y putiwagawa. Pilpintito y patapawa patas y putiwagawa. Amama wagawankichu munasqaysi pusqanispa. Amama wagawankichu munasqaysi pusqanispa. Zapateadita. Larga pata ulinchito bori putuñawisito uxito tamuchayku wayuwar sutuqsimisito uxito tamuchayku wayawar sutuqsimisito. Ese charanguito. Palomita y capuarca waga, iwaga y siwarga. Pañuelunta urkukuspa waga y nita picha warga. Pañuelunta urkukuspa waga y nita picha warga. Zapateadita. Querida compañerita, ay chunquito palomita, querida compañerita, ichus pasan puncoykita, chayma suwan sonqoykita, ichus pasan puncoykita, chayma suwan sonqoykita, se acaba. La Mercita. Imana payhada. Kay kasanga imana. Wala pachi kunan bistar hamsayku. Alfariway kwa fiesta ma hamuyku payhada. Ayhada. Kunan kay fiestaykiman chamunaqa imaynataq kunan fiesta kashanri. Wala kashan padin. Noqaykuqa ch'akisqa chayamuyku. Aqata paramos manay uchkitan siyariwaychis. Ama molestakuy ayhada. Padrino q'ala ch'akisana chamunki sirviykuysa. Hay ayhada kay yuyarikushawasqankitaqa. Matapa ch'akisqa. Wala ayhada hinapuni ya noqayku hinamanchik ch'akisqa shayarimushayku. Ichari mikunasa? Ari ayhi. Ari manchik yachankina ayhada may karumanta hamuykuq a ver tomaykuris noqapis. Padrino. Salud, salud, ahijada. Hina tomaykuytapuni munani ahijada somos piwanpis cederaywanpis hina tomaykuytapuni munani. Tomaykuna. Tomaykuna. Madrinitaykiman quriya ahijaday. Madrina qam sirviyku. Chakisqa kashan. Tres ahijada, tomaykusaq. Tomaykuna. Qanri, may vasuykir, noqallaykumanta. Ah, tomayki Madin, chayqa noqa subijllasqa. Ajatata invitaría. Ayjatán invitay. Gracias. Q'ayachu casamientoqa? Q'aya, Madinay. Entonces q'aya pusariwasqayku chay casamientoman. Como recién noqayku chayamuyku mana riqsiykuchu imaynachus chayqa. Kusalla kashanpis, Gracias. Kusaysh noqa. Kay imillastawan pusasqayku. Pusasqayku. Surikamusun, ah. Casamiento. Madrinayki manchay piensarishan hinata tusimuy. Silviyki chalita. Amaya suwachikuwachishuwanlaqmi kanman. Toro pukllayri q'ayachu qallarikun. Yanapariwasayku, ah. Noqapis entonces chaypi kasaqcha. Oy, Eli, sirviukuna hoy, kay tomayuna kar. Trabaja hoy. Tomayuna soy. Ch'alliw que ver. Toro pasayta chasri pusun hoy. Q'aya. Ari, ayuti. Ari hoy. Chisipi, sirviukuna hoy. Manchisi. Salud. Salud. Todo bien, señora. Cosa Bueno, Tata mami kanko, yo por coño. Ya, fiesta a ver, tocar hoy. A ver, tocaricos, hermano. Animaricuna. Ya. Soy. Cosa tocan peditoy. Bueno, hoy, ele, sí, pero ya. Tamaki sai kunchare chik talsgai. Pedri. Está lindo acá está. Está lindo, lindo acá Juan kay machikati. Kami na pedito. A ver, se me ocurre Pedri. Ahí mejor dicho el. Ya, pedito. Tomé una. Salud, salud, Pedri. Tan único amigo, tan Ari, pues, Pedri. Acá no panao iktian. Claro. Ya chanquiña. Pedrito. Hoy primer kiman. Oye, Javi. Mayp karanki. Mayp karanki. Amachaycha. Amachaycha. Piri kushungay. Ya chukuchaypi. Mawasinchispich kanchir. Kushkita tomar goyoy. Ama ama machaygus piri kushungay. Eh, tomar kushkita. Mama no pon. Chiquita ya mire. Ah, papi. Luego el kusan konita kay hini chisip wasin patsayki. Cholta estás. Tacha khawasangay. Luego cholas chos kapanan pon. No hay creo santito ere. Mira, fin kanke. Salud, salud, Pedrito, escucha. Ahorita kay Pedrito amigo makancho. Anchato manchayla. Ya chimaka tocan yoga ya gusta simir. Ya chilo. Ima aconsejaban que no que ya ya chan la situación hermano. Cuéntale, no. No, hoy con la Francisca mucho mano che mano pusamos que era que hermano. Amo Pedrito. Amo Pedrito. Ima aconsejaban que hermano. Mire ya. No Pedrito, no nigi o kay gasatena aprovecha antes kay kayman suat machikaman suat pakapuy. Kay dia toro pule. Masaita jinkachka. Ni tatsin kure. Ah, iman sokat tatsin ko tomakusan ko tran berapa canai tiang seita. Preparo ya listo. Puta, hoy mena animakunki, manachu. Tamachikunayta, pero Ah, Pedrito, mamachikunayta, ah. Ya listo, listo. Ya. Imapuni kasqari. Ay, a ver, manaqa rikuchay Chay bolankitata? Shh, talaqalla kara hamin sutikita tapurqusayki, contestanawayki tiyan kuraqnikita. Chay silbasaran chayta? Claro pues. Chay plaza pamiguiton purigachakusar. Oye, aku. Mananya tía, mananya si. A ver. Aku dah. ¿Qué tonto es? Conchulenya, Si pun kunane. Pedrito. Ya. Gracias, señora. Ya. Wasapi ajatiyan chaypi mamaykamuna kusikamuni kaypi ancha puch'ik. Manachu machamuni wala, gracias. Francisquita. Rosita. Ari chayta Mamay. Ay, nama haqayman usatito sarqusayki. Imata mamay? Imata mamay? Imata? Tatay. Noqa mana tatay kani? Ay, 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 ay. Usatito qhawarqakamusayku. Ima uj ratito? Mana. Kunita, hamsay, tatay. Peor rinkiri. Riqsiy munayku kallista tatay. Peor rinki pero? Iskayniykursaykuwan. Oh, bueno, tío. Imaynata sobrino, qam hamsanki? Ima hamrangil? Buenas noches, Eloy. Imaynalla. Imama hamrangil? Oh, hamsanchis. Ari hamuriku. Mayman risarqankir? Noqa mask'asharisqa kunata. Noqaykupas pasayarikamusayku Elitowan. Tataykichikmanta Tatay. Mana noqaqa yachanichu. Tatay, pasayarikamusayku Elitowan. Qanman churasqayki sumaq confianzata, pero chaychimuwanki ima rato chari noqa chamuychis nisqayki chay rato. Ima ratomi chamunkichis, hampunkichis, puñukapusunchis noqawan, paykunawan, Francisquitawan, Ari tatay. Rositawan. Tatay, kunitan hamsayku tatay, usatitulla pasayarqamsayku Eloystuwan tatay. Ojalá ajino walajkaw. A ver, Apura hamsayku de acuerdo chkanki, Nicolás, de acuerdo chkanki. Ari sichu usatu pasayarqamuchu. Apurata pusampuwanki Eloy. Kay wasitaman risayku. Ya está, ajina kaqtin. Mamaykita apuri. Tapuriraq waj. Primoykilla tapushan mamaqan tapushankiraq. Risayku tatay. Ah, kay Rosita. Francisca, kay tiyan, kay tiyan, ako pendiente. Kay pasamit ha. Kay tiyan, kay tiyan. Kay kumiti. Mayman pusaykamuwanki Eloy. Chayyo aya kaypi kashasqanchik. Pedrito hina kaypi kashasqanchik. Pedrito, Ima horas chamarqankiri? Ah, ñaqa ña, Pedrito. Oh, chamasqanay karaq, per. Pasaykamuy, a ver. Rosy, Francisquita, pasaykamuy chay. Manam ama noqataqa lluqchiwankichu. Pana, Francisquita, kay amigo Por favor. Rosita, Mana, noqayku iskayniyku kachunayku makayman hamunayku. Un ratito ya. Chantá si puriankichis, ya. Si puriankichis, por favor. Ajita pendermuay. No puritazo, ay, cacho le Tomarixum, kusurixum, kush karikosu, ya. Francisquita, tomar Francisquita, noqawan kashanki. Ama kaypi lluqchimuwankichu Pedrito. Tocaripsay, Francisquita. Tomay munaq quedakuy chay ladopi imata hina lluqchinayki. Kashta tiarikos, ya, Francisquita. Ah, tocariki suma. Ma? Ah, suma. Ya, tocariki, tocariki. Ya. Cuando estoy borracho, qué triste me encuentro. Cuando estoy borracho, qué triste me encuentro. Ama hinamuwankichu, artista tomaytapas manapas. Macharqanich hamusqaykita, oy! Ya hamarqanki. Noqa sapaykachamun kay. Kachay. Tosarikuycha, oy, yale. Cuando estoy borracho, encuentro Gracias. Ima takay madre. Toma eso, ve. Es que. Ama rabiachiwaychu niyki, Pedrito. Pedrito, chay, manaco, Pedrito, no sé. ¿Qué amiguito te escuchay? No, chay cosas para una sala. Ya, ojarikuy. Ya, santo, santo, veamos. Ya. Pedrito, santo. Mana puni niyki, Pedrito. Ama noqataqa mana manichu, Pedrito. Mana puni. Zapatero, Pedrito. No es cerveza, ver. Cerver Francisco. Man, Pedrito. Toma yo le pero Francisquito no hago que sacar no soy. Piquito tacha. Oye, Rosita, chiquita, cuidado. Rosita, Rosita, esto toma yo Ay, chay chica, Mano, chiquita, Tumpita hasta donde. Vamos, estamos. Pedrito. Gracias, mi Francisco. Él está borracho para la ricusa. Con esta amsa, cuidado, Francisco, está pa chingawa. Pedrito, carajo. Oye, amo willan que chan, no coscamos ganches, no willas. Chaleco yo ya tumpallo ya corgoni. Amo ya. Vamos, vamos, vamos. Toma el chapeo ya. No gallaykuchu. Tomaykus. Sirve, a ver. Tomaykus. Sirviykuy, Elito, se puso Ari, mamá Cusco, por no vamos a Tomaykus tarde ya saña. Ya. Ari, Salud. Salud, salud. Pedrito, Copitazo tomaykurisonchik. Chay gringo la chay dama. Son ya los Ari, Pedrito, a ver. Último turno tocarqapusayki. Ya te se puso papita, ya. Ama chankicha. Hermanita. Ama mita wutankichu noqa kay k'asqaykote. Wasiman ripusun manapuni manapuni haku ripun llank'awanpis haku ripun manapuni Miguel manapuni mana dejame niyki pusaqaychanta mañaqa kapusqayki mañaqallawanki iskayninchik khuska mana niykiqa mana mana niyki dejame. Nicolás, pero noqa mana hina tomay hinachu kani, pero tomaykuna, a ver. Tomaykuna Nicolás. Atipayki. Contento kan kashanki, Nicolás. Seguro. Manchay contento kashanki. Haku imilla mask'amusunchik, kay horasña mana chayachimunchu. Ima imillata? Wawanchista? Wawanchista puni ari. Uy, kunan imaynatat noqa nirqani hinata chayachimpunanta kaypi kananta, entonces wawanchispa noqanchistaqa mana respetawanchisñachu ari, kunan imanasaq noqari. Kacharpankiya kunan haku mask'amuna. Pero qan maman kanki ari. Pero kunan iskayninchis risun ari. Noqallachu rinay. Bueno, ari. Haku apurata, say ari. Imanaymanta. Imanaymanta haku. A ver. Noqa yachasaq. Noqa tatan kani. Apurata thaskimpi ñak'ay purishanki. Para noqa machasqa ni a fiestapi. Imaynata kunan hinan ruqa. Apura nishallawanki. Buenas noches, don Buenas noches. Pasearishankichu. Doña María. Qankunapas hamusqankichis. Qan kasqankiqa nipuni hina kaypi hina lajapi noqayku rabiasqa purikushayku Nicoláswan. Kay don Jacinto fiestarikuqcha hamunki ari. Hamuyku ari fiestarikuq. Noqaykupis fiestarikuq hamurqayku. Kunan imillay chinkasqa. Un rato kay tatan narqa kacharpasqa ari. Pasearisancha, doña Nicolás, jovenqa pasearikuyta munantaqa, pero mana riparawankichis. Mana reparaykuchu. Kaytaqa. Kunan mask'aq rishayku ari, don Jacinto. Noqapis lluqallay chinkachini, chayta risani mask'aqllataq, porque fiestaman willaraykuta. Mana dejar parir ninachu akapis pipis maqaykullama, eh? Hina, abusivos kan. Ari. Ari, mask'arina doña Nicolás. Ari. Willasay. Chay imaynamanta yachayki. Willaspaqa willawankichis. Comadre. Ari. Bueno, pasarqusqay. Ari. Kunan maypi imilanchis kanqari. Imayna kashankichis? Imayna kasharankichis waytasni? Walaqllachu. Chamunchis imas kunan chay hermanankupis. Chamunpunichani, kayhinata purichiwanchik. Imayna kankichis? Walaqlla. Hermano, walejñachkarankichik. Mana hermanaykichik? Mana, noqayku sapallayku. Payta hampunqa chinkapunqa, mana chamunqa. Mana chamunqa. Chay millayki, jabar yara. Cosata ruwanchik. Chay Tomasayto wasman wasukita imitaspas qorinki. Chay comichaytasni, imitallatapis mikhuykunkichik. Hamuy, may chay hermanitasniykichik maypi kashankuchik. May hermanitasniykichik. Kunan imanasuntaq Nicolasa? Qampuni kacharpanki ari. Nan chay millakunan mana rikhurimun. Maytaq Eloyri. Chay Eloytawantaq kacharpankiqa Rositatawan. Noqa confiaykuni ari. Mayman kacharpankiri. Familiasnin kaqtin. Pero mana chayman paskunqachu. Qhawarinchis Nicolasa noqa. Yachanki hina libreta millaykitapis maqaykusqa. Seguro ñawpaqkunasmanta hinaqa yacharqaniñapuni cuentota. Qantapis huchachasqaykita manam willawankichu qanqa. Qanri ajabasu hap'iykuytawan qunqapunki. Kay wawastapis saqarpaspa noqanchikqa rishanchik. Kuraqqa imapaq kacharparqanki. Pero qanpis ari Nicolasa kunan huchayuqpuni kanki warmi wawata hermana qhawaq. Noqa narqayki ama kachariychu narqaykichu manachu. Ima munaspa kachararqanki. A ver, noqa yachashaniña, pero chay naman. Chay Jacinto yoqallan puni. Chay yoqallan mantanta qichusqa. Chayman ris. Imatataq chay purinkiri. Chay yoqallan kachay. Ay, mana uyariykimanchu. Gustoy kaqtin parlashanki, a ver chay sonserasniykita kuran. Imata noqa uyarisay chayrata imaraykuman willarqankichu. Chay yoqallan mantanta qichusqa. Chay perito chay seguro chay perito. Chay. Qampis yachashaspa kunanqa. A ver, kunita noqa risaq tapurqamunki chanta qan apurat chay yoqalaq mamanta. Kunanqan tatan hina puriri ya, ama kayllapiqa muyuykachaychu. Puriri. Risaq kay. Apurata kunitan kutimuwanki, chantataq chinkashawankiman. Pilpintito y patapawa, patas y putiwagawa. Pilpintito y patapawa, patas y putiwagawa. Amama wagawankichu munasqaysi pusqanispa. Amama wagawankichu munasqaysi pusqanispa. Zapateadita. Larga pata ulinchito bori botuñawisito. Larga pata ulinchito bori botuñawisito. Uxito tamuchayku wayuwar sutuxsimisito. Uxito tamuchayku wayawar sutuxsimisito. Ese charanguito. Ama ultra hawaychu Maria. Kunan imanasuntaq. Zaybiapichat imatapis parlani. Q'ayadiya noqa sut'ayta risaq. Kay imillaq tatanman. Parlamusaq paykunawan. Ama ultra hawaychikchu. Wawaytapis mamunanichu ripunantaq. Ripunqa chayqa ima kanqa noqamanta. Ma chay gustawanchu. Chayta piensariku ya. Ari, ya. Chayta piensariku. Amaña ultra hawaychu hija. Wawa zipaw. Zis, aya sutiatiyay, ya. Mikhuykamusqa imanasaq, ya. Pero wawitay, imaman kay tatayki chay hinatapuni, a ver ruwasasunki, qan ripunki chay noqa qhipayki ripusaq. Manapuni noqa qhipaykusachu. Kay maldito, yana. Ama hinachu taytaqa mami, hinallan kaylla parlanchikñachu. Ari nispachu qan hinata hamushawan? Mana don Max, ama rabiarqukuychu. Ima pasasunki kunan qantari, uj rato chukuri. Parlananta dejayari. Imanasuntaq tukuypis yachanchis qari, ama hinata phiñarakuychu atatay. Imaynatapis arreglakunakapunalla ari khuskamanta kunanqa vecinos kanchisqa, imaynatapis casarachikapusunchis chari, Manapuni imatacha qhillaqallayki suyatinman. Mama munas parlakuychis. Pero chukurilla, ama rabiakuychu don Max. Chaywan tatasnin hina parlaq hamuyku noqayku. Qankunaman willaq hamuyku kay hina chika sut'iyayta hamurqayku, tal vez trabajumanchu ripusan nispa walaqta wasillaykipiri kasqanki. Chayta parlariku hamuyku noqayku tatan hina hamuyku. Kuna imata piensankichis wawaywan? Hamusayku ari kay hinata noqayku chay ujllari nakapunas casarachikapunachik ari ña waway munanña. Noqapis munakuni imillaykitaqa. Bastante trabajador lloqallaypis trabajallanqataq mana qhillachu. Noqaqa qhasiyasaq. Tiyan yuntitaykupis, tiyan allpitaykupis, imaynatapis chay uywakullanqa, ama chay hinatapuni despreciawaykuchu ari. Imanasaykutaq waway munaqtinqa mana noqapis wawaytaqa nimanchu ama munaychu nispapis. Ichari waway munan chayqa, entonces hina noqapis nanay tiyan ari, ama Imanankichu, Nicolás? ari. Noqa wawaytaqa sumaq k'amisaq. Don Max ama chaymantaqa nakuychu, sumaq noqa munani sumaq kawsakunankuta. K'amisaq mal puriqtinkuqa, kunan ña suwarpamunña wawaykitaqa. Imanasuntaqri? Qanta mana kasusunqachu, hina uj garantitachá pusamuwaq ichus chaymanqa hinapi aceptaykichismantaqchus. Ari compadreyta pusakamusqa ch'isiman hamusayku don Max, ama rabiarqukuychu, ch'isiman compadreywan garantita hina churakuq hamusayku. A ver, pero ama hinata alqurakullawankichu. Imagínate, A ver, kay uchkanta chukuri uj Qankuna tata mamas kankichis, qankunawan noqa parlasaq, qankunami pusaqashawankichis wawaytaqa. Ari don Max. Noqa, a ver, hinata ñawpaqmanta hamunawaykipis karqa, wawayki munaqtinqa yacharqankichá qan, kunan histapi noqata manchay purichiw. Maskani, kay mamanwanpis manchay phiñanakuyku, a ver, pipis tiyanqa willaraq, kunan chay pakayman pusaqamuwasqa. Ma noqapis yacharqanichu don Max chaytaqa, noqapis rabiakurqani ultrajani chamuytawan pachi. Paytapis ultrajallanitaq mana noqa nanichu. Sonsaraytapuni wawayta ruwapuwan ari, pero imanasuntaqri. Kunanqa yawnikuna kapunallaña ari, Chiquitay, chay tomaria don Max, ama rabiarqukuychu. Ama rabiarqukuychu, imanasuntaq. Ch'allaykuna ari. Chinkapurqa ari, Ala rabiay pasachimanchá kaypi imanasunman, pero qanwanpuni noqa parlasun mana piwanpis. Garantita pusamuwanki, chayman hina aceptasaqchá. Ya ch'isiman wawaykitawan wawaytawan pusamusqa don Max. Ari, paykunata rikuyta munasaqpuni ñawpaqtaqa. Paykunataraqpuni rikuyta munasaq. Qanlla kaypi hamushawanki. Ya está. Noqapis kay tatanwan manchay rabiasta mask'aykukuni fiestapi. Kunanqa pusamunawaykiraq tiyan imillata kayman noqapis tapunay tiyan. Mana hinalla kananchu tiyan. Ari. Uchkanta ch'allaykurispa. Ama rabiarqukuychu doña Nicolás, imanasuntaq. Sumaqlla tiyakunqanku, sumaqlla kawsakunqanku. Mana lloqallay chaykama qhillataqchu, tiyan uytayku, tiyan kay hina hallp'itasniykupis, chaypimantas kawsakullanqanku. Kay qampis ch'allaykuri. Nanaqa fácil ari, doña María, urqurqunaqa fácil, chaymanta tiyanankuri, trabajuy, anpis chay vidataqa yachanki. Compadre, hakullaña apura tardaykusawanchis, hakullaña. Apuramuychis, tardaykuwasun astawan. Saptu chari p'unchayarpariwasunman. Imanasunchis, compadre, kay yoqalasqa. Kay hina kunan puriykachishawanchari. Chaysanchis, chaysanchis. Kay loqallan imillan kayllapiraq qhapakunkuman noqallanchis k'askaykusunman, ah. Pero noqallanchis rapuni, compadre, kayta calmanpuni parlanchis tiyan, comadre, calmanpuni parlanchis tiyan. Yoqalasqa algun quedakulacharaq. Imaniwasaykulas kunan kay trabajo parlanaykuwasanari kunan ahna kay Rosaistaq. Calmanwan noqayku tinkumusaykuraq ari, chaymanta wajamusayku, calmanwan chayllawasayku. Ari, Chimpaykuna, compadre. Noqaykuri? Qankunata kayllapiraq kay Sita hamsay. Pashaykurimuy. Wasiyuq. Pasaykamullay. Pasaykamuchis, kay Buenas noches, don Max. Buenas noches, don Nicolás. Buenas noches, Nicolás. Hamushayku. Pasaykurimuychej. Beseta, beseta. Tiyarikuychis chalatipuni. Está con asiento churarikuy, ¿ok? Pastitaman Tiyariku, compadre. Tiyarikuychis. Chantia, compadre. Buenas noches. Ay, kay wala niya, ari, compadre, kay esto. Chukuriki, compadre, kay Manalla don Max, walallachu karikusanki. Chukurikuychis. Walajllatajmi kashan, doña María. Chaystam tiyariki don Nicolás kankunapas akay. Hatari, algo, pues. Doña Nicolás, paqarin parlarikusqanchisman hina. Kay compadreyta pusarikamurqani. Walaj, walaj. Walaj, don Jacinto. Jacinto. Anata hamurqayku ari parlapayariq kay yuqallis imatas yuwankupas kay compadreypatari don Max. Ari manchay rabiachiwayku don Gualberto, manchayta hina noqayku puras phiñanakuyku imanasaqta kunan hinachari aceptasaq qanrayku pero qan hina responsable kanayki kaqtin. Ari don Max. Entregasqayku hina qannaqta hina manapuni munarqanichu. K'amiykuña yuqallatata hana imayatata k'amiyku tukuy imata noqayku chhikata nirqayku compadreypis hana waqaspa willaq hamullawantaq. Noqaykuqa munarqaykupuni sumaqta ari mañaqaspa urquyta, pero kay yuqallasqa antes suayparimus kay yuqallapis ari. Pero kunan munayku mana perdonawanaykuta ari y sumaq formapi arreglasunman ari don Max. Kay joventaq imata mana ima ruwasayku chayqa maymanchá kayqa puriqrinqa k'itakunqas imachá imillawan maykunastachá purimunqa ari don Max. Chayrayku antes sumaq parlasunman, no comprometekuyman ana casarachipunapaq tukuyman ari don Max. Imaninkitaq noqa niniña hinata, bueno, payman entregasunman ari Nicolás. Payqa riqsisqata paymanqa hinachá entregasunman warmi wawataqa. Pay comprometekuchun pero sumaqta kaypi. Ari chay hina nipuyku. Ari chay Nicolás, don Max. Noqa sumaqta k'amisqa paykunataqa coquinata kuñirichaqa don Max. Wawas, apamuychik ch'ulunta tataykiqta. Ñam kashan ari. Imaynatapis arreglapusun ari. Pasachiwa. Comadre. Sí, compadre. Compadre, imaynatapis arreglasun kay basta kunan parlasanchik ña imaynatapis arreglapusun. Casarachipusun tukuyma ari sumaqta. Manasuntajmi, compadre. May. Chay yantapunitaq rinchaq tukuypis, ¿sí? Compadre. Payqa phiñakullan ari. Maqayllata munantaq. Javierito, hijo, ajetata apamullayña. Apurarikami waway. Imanasuntaqri, qampis chayanta rinki. Hina warmi wawanchaqta entregapusunchari. Kay yuqaytaq k'amisayku noqayku don Max sumaqta k'amisayku llank'ananpaq tukuyman sumaq uywananpaq ari imillatapis sumaq urquswan qhawasunmanchari. Ya, chaytam churayku waway. Gracias, gracias. Akudirina, Akudirina sumaq hora kananpaq. Sumaq rinanpaq. Don Alberto. Kay don Max. Akudirina, compadre. Gracias, don Alberto. Aqatata María, don Max. Chay hinatalla aqakasqa. Aqakurqankichis? Mana, palkaman wawasta kacharqani. Ch'allaykuri, doña Nicolásay. Ch'allaykusachu, don Jacinto. Ari, ch'allaykuri, ch'allaykuri. Chay imillayta pusarimuwaya, don Jacinto, parlarimunani. Compadre, uqsatu wawasta. Ari, wajya. Wajyarqamuwaq karqa. A ver, Dios, compadre. Wajyarqami. Pasituy. A ver, a ver. Ya. Neta, pues, calma, se la pone entonces. Francisca. Kunanqa ñaq'ayta aceptachikusayku, kunan qankunaqa yaykuspa pachaqa qunqurikunkichik, qampis perdonta mañakunki, qampis perdonakunki mamaykimanta, tataykimanta ima. Pajataq ima kashanman, tukuy educacionman, tukuy ima yaykunkichik. Pasaykuna. Kay chaychimuni imiñata, perdonaki. Perdonaway, tatay. Mayman rirqanki qanri? Mana noqaman willaspa ima. A ver, qunqurikuy, qunqurikuy. Qunqurikuy, qunqurikuy. Kunan kayta hap'ikuspa kunan qharita servinki. Basta, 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 basta. Don Max. Noqapis parlarikuyta munani. Ima pasarqasunki qantari, Emilla? Amaña, amaña, Por favor. Imas pasarqasunki? Ama. Ya. Perdonakuychis, perdonakuychis. Qonqorikuy. Perdonaway ari, tatay. Perdonarillaway ari, mamtay. Ama llallapuni. Perdonallaway, tatay. Ari, kunan kuti, kaynata mamaykitawansi phiñanachiwanki. Ari, tatay. Chay wajkunaswanpis hina qhawachishawanki q'alata. Ah? Mayk'aqtaq hina kaq kankiri? Kunan kuti hina kay tata Alberto naqta hina peyrunasqayki waway, ah? Ya, tatay. Perdonariway, mamay. Marayku hinata portakunki. Hay. Imarayku hina kanki. Chaynama qanachiwayku. Willanawayki karqa mamaykiman hinaqa. Basta, ari, don Nicolás. Amallaña, ya, doña Nicolás, amallañapuni ari, eh? Kay don Alberto rayku. Perdonayku. Ari, Ya. Bastante, ari, don Max. Kaysituta mikhurikunachej ari, don Nicolás. Q'alachá mikhurisunman ari. Ya está. Max kay hina apamusqanku. Kunan chanta noqallanchis mikhuykusun imataq kunamayta. Awilallankutapis waqyarqachimuna Nicolás. Kaystuta A ver, tomaykuna, don Max. Pedrito qanta ulqay kayta munanki chayqa, a ver, awilan pusarqan. Ya, don Max. Maymanta noqallayku mikhuykusqayku. Yachananpuni rikunan tiyan awilan imaynatachus hamusqaykichiktaqa. Mikhurina. Ya, Chimpamuychej. Ala mikhurisunchej. Wawastapis waqyapira, wawasta waqya. Saquel, pusami hermanitos niykichejta, mikhukunkichej. Chimpumaychay abuelitan kuriya. Yaykumi, doña Capinay. Ya. Ay, tatay, abuelita, hamun, ay, samun. Pasaykan, kaynatataq. Ay, imasta kaykunari. Kay alchiykiqa, kaynasta puris, kunan kaynasta apaykachashawan. Ay, chi, wa. Tupitachi pay. K'askaykurim ya, kaynata apamusqankuqa imanasuntaq hinachá mikhuykurisuná. Chistupi tiyariya. Mikhuykurina, mikhuykurina. A ver, mikhuykurina. Maychay amiguitayki chamusqañachu. Imapaq waqllachimarqankiri? Manas tiyayku, manas tiyashakunachi. Kaynata kay hermanayki. Purisqaq. Mikhuykuchis, mikhuykuchis. Kaystuman chimpaykami ya, kaystuman chimpaya. K'askaychis, mikhuykuchis. Chay k'askamullaychis, k'askamuychis, chimpayamus. Kamallapis mikhurquychis ari. Mikhurarkuychis ari. Wayk'urqusqayki. Chimpaya don Max qampis. Mikhushan. Mihukuy. Mikhuykuchis, qankunas mikhuykuchis. Tatay. Ma, wawas mikhushan. Qoñisito kawsat mikhuykuchis ha. Habikuri mami. Mikhushani. Kay mikhuchan. Mami, haywarari ya, qhitata pamurqanchikta. Ari, kay. Mikhuykurankichis ñaq, sanaykurankichis ñaq. Tomaykurinacha. Ay, wawas qankuna riychis puñumuychis. Ya, Ripuychis, apurata. Ch'allaykuri ya. Ch'allaykuri, ch'allaykuri. Tomaykuy, doña. Doña María, ch'allaykusaq. Kay wawas sumaq kanankupaq. Ari, tomaykuri. Don Max, kunan kay lloqallayta entregapusayki ari qampaq manduykipi kananpaq. Qan imatachá nisqaykita ruwananpaq. Waway, ahnata entregapuy kay kunan diamanta compadres kapusayku, kunan diamanta qampatapis sueruyki kanqa waway. A ver, qampis kunan qonqorikuy ya. Qonqorikuy. Nicolás, pero chaynata haywapi compadre. Ay. Haywapi. Qonqori, Emilia. Apura qonqori, apura. Apura. Kunan uyariwanki. Sumaq Franskita. Kunanqa qampata tataykiqa, mamaykiqa Don Jacinto, compadre kunan noqaypatapis, mamaykipis, kay comadre María. Sumaqtami respetawanki. Qan maskakunki kay qhariykitaqa kunan ahinallataq tatanta mamantapis respetanki. Ya, tata. Uyarinki. Imacha ruwarquna kanqa. Sueraykejtaqa qan ruwarqunki. Qan sumaj purinayki tiyan, wawan qan wawan kanki. Ya, tatay. A ver. Sumaj allin ura kachunqa. Tata Alberto, Tata Jacinto, wawas, sumaj allin ura kachun kunanqa. Ch'allaykuri. Doña Nicolás qampis ch'allaykuri ya. Ya, tata Jacinto. Kukicha. Wawas sumaq kanankupaq. Ch'allaykurina. Mama María. Serviruki a doña Nicolás. Kay kokit. Bueno. Bueno, sumaq allin ura. Sumaq allin ura kachunqa kunanqa. Kay wawas munanakusqanqa, compare. Comadre, sumaq allin ura kachun. Allin ura kachun ari compadre, comadre, wawas munanakunku. Ari, comadre, sumaq allin ura kachun. Sumaq ura kachun ari sumaqta kawsakunankupaq, sumaq wawas kanankupaq y sumaq tatastaq. Ch'allaykuri. Ver, ch'allaykursun. Comadre, acudir. Acudir. Nanay ch'alaykuri posa. Chaykus kunan. A ver. Bueno, sumaq allin urata kachun ari kunan sumaqta wawasninchik tiyakunankupaq ari mañasunchik Diosninchikmanta. Acudir. Abi tocariko hermano. Yaps. Ñawpaqsita pasachunqa peyrunaka punarqa kunankumari imayntataq ma. Peyrunraq pasachunqa. Compadre, kasay, compadre. Kunan, peyrunasayku. A ver, compadre, sumaq allin urata kachunqa, sumaq allin ura kachunqa. Kunan diamanta sumaq compadre, sumaq kawsakunanchis compadre. Bueno, wawas, sumaq allin ura kachun. Kunan diamanta sumaq kawsakunkichis. Ama phiñanakuwankichis. Ari, tatay. Maqtami qusaykita respetanki. Compadre, tomaykuris, comadre. Comadre, tomay. Kunan manaraq hina ancha sumaqta machaykushaspaqa willawankipuni, compadre. Maykaqtaq kunan kasarachikapusun wawastari. Compadre. Noqamantaqa Todo Santos pachakama, compadre. Todo Santos mikunas ma. Mana sin walaq, mana walaqchu kan, compadre, chay killapiqa. Mana kusachu kan. Waq diyapaq kan, compadre. Ama chakira. Kan, compadrito. Rosario kachunqa. Rosita, Rosario, nin walaqllataq sin kan, compadre. Ya, compadre. Ari kay compa Alberto wawasta orqonqa pay kasarachikapunqa, compadre. Ya, compadre, entonces kunanmanta, compadre, chay Rosario amapuni qillwasqaykuchu noqapis kunan warimaq tatan hinaqa qantapis rogashallaykitaq, compadre.